Sekarang, seubeutôi jih kon alah bèk lé takheun lah. Jeuet keu karu ma ujong nyan. Apabila kita nanti terpilih sebagai pemimpin, nyoe abang-abang, terutama bagi abang-abang lôn nyang intelektual, bagi abang-abang lôn nyang na ilmu politik, bagi abang-abang lôn nyang berkecimpung di bidang nyan, apabila suatu saat nanti kita terpilih menjadi seorang yang dipilih oleh rakyatnya, maka dak jeuet kalau bisa jangan batasi ketika kami ingin bertemu dengan kalian. Bèk musom-musom. Até masyarakat jak u kantô, yue tamong. Meunyoe hana bisa tamong, teubiet tanyoe. Geuh nyan, meunyoe na tanyoe i kantô, bèk tapeugah hana. Meunyoe hana di kantô, ka keuh hana lagèe nyan. Bèk lé jak. Geuh nyan. Jadi, Nabi itu melayani, Nabi itu geupeutimang umat dan sahabat bak watèe nyan kakak ibu sama posisinya. Tak ada beda seorang raja ngon ureueng nyang masyarakat biasa. Hana beda antara ureueng meupangkat ngon hana meupangkat, tapi sama di hadapan baginda Rasul. Inilah hakikat daripada seorang yang diridai oleh Allah di ketika menerima tamu. Jamé nyoe seubeutôi jih, ibu bapak, tuan ban bandum abang. Baik kita seorang pemimpin ataupun bukan, tamu itu sebenarnya datangnya membawa rahmat, pulangnya membawa dosa kita. Nyan jamé. Jamé nyoe trok u rumoh tanyoe geumé rahmat kasih sayang Allah. Pulangnya tamu itu membawa pulang dosa-dosa kita sebagai kafarah, tebusan dosa bagi tanyoe nyang teurimong jamé. Maka bagi tanyoe umat muslim geuyue peutimang jamé nyan lhèe uroe. Sebagaimana tanyoe tapeutimang raja lhèe uroe. Nyan bu tajok, bajèe tarah, kemudian lheueh nyan kupi tabloe, geuh nyan tapeutimang. Ék sangat. Ék. Ha, ék. Tapi itulah yang diperintahkan kepada kita umat. Jamé. Ya, ya. Ilôn na trok jamé teungku tiep uroe ijak u rumoh ku. Nyan peue na ikira jamé? Jamé. Man tiep uroe ijak teungku. Tiep uroe jamé berarti. Ya lagèe nyan? Dah. Jadi baginda Rasul pada ketika itu, ibu bapak lôn tuan ban bandum, sedang duduk dengan para sahabat, geukheun bak sahabat Nabi lé Nabi, "Wahai sahabat lôn," nyoe basa tanyoe, "kalaulah seandainya lôn tuan hana mendahului perkara yang gaib, hana mendahului takdir Sang Maha Pencipta, lôn bersaksi bak awak nyoe na limong boh golongan jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Mereka masih hidup di dunia ini. Jeuet lôn tunyok bak awak nyoe soe-soe nyang jeuet keu asoe syeuruga nyan." Nah, meunan. Sebab ibu bapak ya, Nabi geubri ileumèe lé Allah Ta'ala tahu apa yang akan terjadi dan Nabi tahu apa yang sudah terjadi. Ileumèe nyoe hana bisa geujok bak tanyoe lé Allah Ta'ala. Pakon? Tak mampu batin kita untuk menampung ilmu ini. Maka jih di malam Isra wal Mi'raj, sebelum Nabi itu diisra mi'rajkan oleh Allah, ketika itu Allah perintah malaikat Jibril untuk membedah dada baginda Nabi. Keupeue geuyue beudah dada Nabi? Nabi cit ka suci. Nabi nyoe até cit ka timang. Keupeue? Ternyata kakak ibu dan tuan-tuan bandum abang, ada rahasia di balik itu, geuyue peusuci até baginda Nabi, karena Allah ingin geupeuduek lhèe boh ileumèe lam batin Nabi, yang ilmu itu kakak abang tuan ban bandum tak mampu ditampung oleh batin yang lainnya. Sidroe Nabi geuyue peusuci até ilèe, geuyue peugleh bak malaikat Jibril, agar batin ini mampu menampung ileumèe nyoe. Maka watèe Nabi bertemu dengan Allah di mustawa, tepatnya di aras kursi, watèe nyan Allah geubri bak Nabi lhèe boh ileumèe. Tiga ilmu. Yang pertama, Nabi diberikan ilmu lé Allah Ta'ala, nyoe ileumèe khusus keu Nabi. Hanjeuet peugah bak sahabat, hanjeuet peutrok bak umat. Nyoe tok-tok untuk Nabi. Tok-tok untuk Nabi. "Muhammad, na lôn tuan ya Allah, ileumèe nyoe khusus untuk gata ya Rasulullah. Jangan kau beritahukan kepada sahabatmu. Jangan kau ajarkan kepada umatmu." Bila kau ajarkan ini kepada sahabat dan umatmu, akan kucabut pangkat kerasulanmu." Dubnoe geutam lé Allah Taala. Pakon? Allah tahu, geuteupeue lé Allah bahwa ileumèe nyoe hana mampu ditampung oleh batin para sahabat dan umat. Nyoe nyang keudua, Muhammad, jeuet tabitée 'et sahabat gata mantong. Bék tabitée bak umat gata. Ileumèe nyang keulhèe nyoe, Muhammad, jeuet tapeurunoe bak sahabat gata, boleh juga kau sampaikan kepada umatmu. Maka inoe bisa tapahami, abang lôn tuan ban bandum. Seuleubeh-leubeh tanyoe umat Nabi, teutap leubeh sahabat na. Pakon? Karena na ileumèe bak sahabat Nabi, ilmu itu tak pernah sampai ke batin para umat. Bukan Allah tak sayang kepada kita, cuman peucit Allah hana ingin mencelakai tanyoe, karena batin nyoe hana mampu menampung ileumèe nyan. Seuleubeh-leubeh sahabat Nabi, teutap leubeh Nabi Muhammad. Pakon? Na ileumèe bak Nabi tanyoe yang tak pernah sampai ilmu itu kepada kita, kepada para sahabatnya. Ha, meunan. Maka jih Nabi nyoe geuteupeue peue nyang akan terjadi. Geuteupeue Nabi nyoe, kemudian peue yang sudah terjadi walaupun beliau belum lahir ke permukaan bumoe nyoe. Proses penciptaan Nabi Adam, proses penciptaan surga dan neraka, geupeugot dunia lé Allah Taala, padahai Nabi gohlom na watée nyan. Tapi tateupeue proses nyan, abang. Tanyoe muphom tentang proses penciptaan Nabi Adam. Dari mana kita tahu? Dari lidah yang mulia Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi dari pat geuteupeue? Allah yang memberikan ilmu ini ke batin Baginda Nabi. Ha, meunan. Juda Allah, Nabi nyoe kon geubitée lé Allah peue nyang akan terjadi. Bahkan na sebahagian ulama-ulama tanyoe, kakak ibu, yang beliau-beliau dekat dengan Allah Taala, toe ngon Tuhan, beliau-beliau yang mulia nyoe diberikan kelebihan cit lé Allah Taala, mampu geukalon peue nyang akan terjadi ukeue. Geuteupeue, ini disebut dengan ilmu firasat. Firasat seorang ulama nyoe, abang, Allah yang beritahu. Beda ngon firasat tanyoe. Tanyoe roh syaitan inan. Maka biôh-biôh curiga lé bak lakoe, biôh-biôh curiga lé inoe, biôh-biôh curiga. Hana, kon Allah nyang mi, syaitan meu'en. Jadi kalau firasat para ulama itu real pemberian daripada Sang Maha Pencipta. Pakon? Beliau-beliau ini dekat dengan Allah. Ileumèe nyang model lagée nyoe nyoe, abang, kakak, ibu, adik, geujok lé Allah Taala bak ureuëng nyang batinnya stabil. Batinnya stabil. Toh tanda ureuëng batin stabil, Teungku? Hana beda antara pujoe ngon caci. Hana beda antara nikmat dengan ujian. Hana beda. Tak marah ketika dicaci, tak lupa diri ketika dipuji. Tak terlalu senang ketika mendapat nikmat, hana bersedih ketika meurumpok bala. Itanyoe mubalek. Seunang watée dipujoe, beungéh watée ikheun lé gob. Teukém watée meuteumé nikmat, tapi menangis kita ramai-ramai ketika Allah memberikan ujian terhadap kita. Tamoe. Lagée nyan. Maka batin tanyoe hana bisa untuk tampong ileumèe nyoe. Hana bisa. Nyoe keu contoh nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum nyoe hana bisa, berarti kon Allah hana sayang. Kalau seandai jih Allah geubitée bak tanyoe jinoe na ileumèe bak tanyoe tateupeue peue nyang akan terjadi ukeue. Tateupeue umpamai malam nyoe tanyoe singoh lheueh asa maté. Ék tadeungoe dakwah malam nyoe? Tateupeue ma geubitée lé Allah Taala melalui ilham lam até tanyoe, nyoe singoh kah meuninggai ka teubiet u simpang, ipok lé moto, isambot lé becak, kemudian igiléng lé honda, kemudian lheueh nyan ipok lé keubu, kemudian teusuet mata kah, igilo lé leumo sigoe, teusuet gaki, teusuet nyawöng, maté kah inan. Malam nyoe mangat taudeb lom. Bék tadeungoe dakwah, lakoe tanyoe han ék takalon. Indak godek malam nyoe teumanong tak, teungoh beungoh maté teupeue. Jadi tak enak. Hana mangat. Contoh laén, nyang paléng, nyoe ibu-ibu nyoe, jujurlah kalian malam ni, jujur. Nyoe hana tanyong-tanyong bapak-bapak. Ibu-ibu. Kalau seandainya ibu-ibu sigohlom meukawen ngon lakoe tanyoe jinoe, tateupeue akai lakoe tanyoe roh nyan lagée nyoe lakoe tanyoe akai jinoe, tatem meukawen ngon lakoe tanyoe? Na buet. Bah na peue-peue tanyoe agam ah. Dan i kamoe pun kakak nyang agam-agam, bila kamoe teupeue lagée nyoe akai awak nyoe, hana pungo jih kamoe keu awak nyoe. Hana pungo. Tapi itulah indahnya skenario yang Allah bikin untuk kehidupan kita manusia. Allah sembunyikan itu semua untuk apa? Surprise. Ya kan? Menjadi kejutan bagi kita. Oh, lam keluarga na masalah, kita selesaikan. Itu pertanda Allah sedang mendidik kita untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Geubri umpama lé Allah Taala bak tanyoe. Nyoe tanggal pulan, uroe pulan ka meukawen ngon sinyoe, kemudian 2 thon ka meukawen lahé aneuk sineuk, kemudian 4 thon ka meukawen lahé aneuk sineuk teuk. Kemudian lheueh nyan umu 5 thon ka meukawen, ka meuubah lakoe kah itampa, ka sigoe-goe isipak, ka sigoe-goe itrom, ka sigoe-goe. Kemudian lheueh nyan ka saba-saba lahé aneuk sineuk teuk. Ka lhèe neuk. Kemudian lheueh nyan umu 7 thon ka meukawen italeuek kah, kemudian meukawen laén. Lheueh meukawen laén lahé aneuk inan sineuk, imupake ngon inong nyan. Kemudian lheueh nyan iwoe lom bak kah, ka teurimong lom. Kemudian lheueh nyan lahé aneuk sineuk teuk lagèe nyan, kan? Kemudian lheueh nyan keu 11 thon ka meukawen ngon jih itampa kah, isipak kah, iceukak kah, iteupuk-teupuk kah. Inan. Tateupeue lagèe nyoe, tatem meukawen. Maté han tanyoe. Di sinilah nikmatnya sebenarnya. Ketika tersembunyi sesuatu di dalam sesuatu, ketika itulah nikmat sesuatu itu akan kita nikmati. Inan, nikmat sehat nyoe tateumé mangat kakak ibu, karena han tatujan pajan sakét. Hana meupikiran. Nikmat udép nyoe mangat tarasa jinoe sabab han tatujan pajan maté. Meunyoe ka tatujan pajan maté, hana mangat lé udép. Hana mangat lé. Inan keuh, maka geusöm. Dalam meukeuluwarga geusöm lé Allah Taala, tanggal pulan kah pake ngon inong kah, tanggal pulan gèt lom, kemudian tanggal pulan ngon lom pake ngon inong kah, kemudian tanggal pulan gèt lom, kemudian tanggal pulan ngon lom pake ngon inong kah. Iji cit meunan. Ini kan kakak ibu. Tak indah satu keluarga bila tak ada pertengkaran di sana. Indahnya saboh hubungan lam rumoh tangga karena na pake. Hana meunyum nikmat bahagia meunyoe hantom pake. Pajan nikmat bahagia nyan meunyum? Ketika lheueh pake. Meunyoe bahagia tapi hana pake-pake, biasa. Gandeng tangan, kemudian jalan, kemudian woe, kemudian éh, duek, jép kupi, kemudian beurangkat, kemudian woe lom, hana pake-pake, kemudian ka jijak lom. Biasa dong, hana, tak ada nikmatnya, tak ada tantangannya kehidupan ini. Sama lagèe mangat rasa sehat, óh watèe lheueh sakét. Lheueh sakét, inan keuh meunyum nikmat sehat nyang luar biasa, hingga kita bersyukur kepada Allah. Lheueh pake gèt ngon inong, itu biet alhamdulillah lam babah tanyoe. Pake cit na. Cuman nyang bèk, nyang bèk. Tapeukarat-karat mupake. Ini yang tak indah. Seorang perempuan mungkin kenal dengan seorang laki-laki di luar sana yang memberikan lebih harapan kepada kalian dibandingkan suami kalian. Terbuai kalian dengan rayuannya. Mungkin ngon nyoe sabab tanyoe pake ngon lakoe. Meunyoe pake karena nyoe payah aman. Pakon? Karena seorang istri punya harapan, menaruh harapan kepada seseorang di luar sana. Iji hana peukarat lé, kakak. Apabila na sidroe ureuëng nyang terjun dalam keluarga tanyoe, dalam kehidupan keluarga tanyoe, ipeugah masalah nyoe, curhat masalah jih, curhat masalah nyoe, ika mangat macam itu gajah, bèk patéh. Blok nomor. Hana peukarat. Meuinong jih ditinggai, peulom tanyoe. Tanyoe agam lagèe nyan jih. Meunyoe na tameuturi ngon inong gak kadang ipakat nyoe, ipakat jih. Dub suami halalnya dia khianati, apalagi kita orang yang datang kemudian. Ingat tu baik-baik. Nyoe logika tanyoe mantong. Iji ureuëng ka meunyoe gèt akai hana jeuet keu janda doh. Angin mai, angin mai, angin mai. Teungku na goe inong, Teungku cit brok that akai, Teungku lakoe lôn cit brok that akai. Rab 80% ngat ibu, 80%, 80%. Inong meunyoe meucre ngon lakoe cre udeb, ureueng ngèk miyueb. Ingat, ya? Ilôn Teungku cit han ék kuteun lé ngon lakoe lôn, lakoe lôn beu-o Teungku, lakoe lôn teumupoh, maka kulakèe cre Teungku. Berarti roh tanyoe nyang 20% nyang gèt mantong. Lagèe nyan. Tapi itu tak apa-apa, biasa ajalah. Pokok jih, tawoe bak inti permasalahan tanyoe bunoe peue? Di ketika kakak ibu lôn tuan ban bandum tanyoe nyoe geubi lé Allah tateupeue peue nyang akan terjadi, maka ketika itulah bak watèe nyan Allah sebenarnya hana ingin lé tanyoe menikmati kehidupan ini, maka geusöm lé Allah Ta'ala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Nyang pertama kheun lé Nabi tanyoe ureueng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, al-faqiru sahibul iyal. Sidroe ureueng fakir, sidroe ureueng gasien, yang di mana dia mencari nafakah untuk istri dan keluarga anak-anaknya. Dia tak pernah mengeluh dengan kemiskinan yang ada pada dirinya. Maka bak watèe nyan kakak, meunyoe na ureueng di gampông tanyoe inoe abang, ngon tanyoe, umpama, ijih gasien, kureueng mampu, tiap hari dia bekerja, tak pernah dia mengeluh, salat tak pernah dia tinggalkan, Ramadan dia berpuasa. Meunyoe na ureueng lagèe nyoe di gampông tanyoe abang, com jaroe, com jaroe ureueng nyan. Karena Nabi peugah, dialah yang menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Meunan. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Meunyoe meuteumé lakoe tanyoe gasien, mumita di mumita, keureuja tiep uroe na, tapi beulanja kadang le kureueng daripada leubeh. Kemudian peusapat péng bé abéh, peusapat bé abéh, cit hana iduek raseuki. Tapi lakoe nyang takalon lakoe tanyoe nyan dimeukeureuja tiep uroe, seumayang hana tinggai, puasa hana tinggai, kemudian tak pernah dia mengeluh kepada kita dan tak pernah kita dengar dia mengeluh kepada Allah tentang kemiskinannya. Meunyoe na lakoe tanyoe lagèe nyoe kakak adék, jaga beugèt bèk icok lé gob. Nyan asoe syeuruga. Asoe syeuruga. Aneuk tanyoe umpama ilakèe gari. Inoe peue na nèk gari? Ang weng-weng ah. Ang keu gari. Aneuk tanyoe lakèe gari, "Mak, bloe gari, mak, mak, bloe gari, mak." "Hana péng, mak, jinoe," takheun. "Mak, lakèe bak yah, mak, lakèe bak yah, mak, bloe gari, lakèe bak yah." Peugah ju bak aneuk tanyoe, sah ju bak aneuk tanyoe. "Bèk kalakèe bak yah, ayah ka asoe syeuruga," takheun. Lagèe nyan. Ureueng asoe syeuruga cit agak-agak hana seulamat di donya, takheun. Meuraseuki. Mak tong mak saba. Bajèe hana igantoe lé yah kah mak saba. Ka lhèe thôn igantoe, igantoe lé limong siôn ka jeuet cit bak mak. Lagèe nyan. Mak saba. Mangat tanyoe nyoe, mangat tanyoe nyoe singoh di akhirat. Ha, lagèe nyan. Di meunan. Sabab lagèe nyoe, abang. Meunyoe ka raseuki tanyoe, lam babah buya iteubiet. Meunyoe kon raseuki tanyoe, lam babah tanyoe iteubiet. Nyan teuma. Makanya raseuki nyoe hana meutuka, kakak ibu. Contoh, ya. Nyoe kata contoh. Nyoe. Nyoe meunyoe sinyoe na raseuki, icok lé sinyoe. Meunyoe sinyoe na raseuki, icok lé sinyoe. Raseuki sinyoe hana meutuka ngon raseuki sinyoe, raseuki sinyoe hana meutuka ngon raseuki sinyoe. Raseuki sinyoe icok lé sinyoe, raseuki sinyoe icok lé sinyoe, raseuki sinyoe han jeuet icok lé sinyoe, raseuki sinyoe han jeuet icok lé sinyoe. Ka? Raseuki sinyoe hana ilé bak sinyoe, raseuki sinyoe hana ilé bak sinyoe. Pokoknya raseuki sinyoe keu raseuki sinyoe, raseuki sinyoe keu raseuki sinyoe. Igob hana bisa icok raseuki tanyoe. Lagèe tanyoe hana bisa tacok raseuki gob. Tanyoe meukeudè, tanyoe meukeudè. Sigohlom dibuka keudè gob lagot tanyoe 2 juta simalam. Umpama, siuroe simalam. Ka? Beulaku keudè ubit, 2 juta simalam lagot. Lheueh nyan na syedara tanyoe nyang laén, kon awak gampông tanyoe, dibuka keudè ikeue keudè tanyoe. Lheueh ibuka keudè jih, keudè tanyoe simalam, siuroe simalam lagot 150 ribèe. Peue raseuki tanyoe nyang 1 juta 850 ka icok jih? Han. Kiban cit Teungku, nyang icok lagot bak jih raseuki jih. Ma raseuki lôn hana lé Teungku, hana lagot lé Teungku, berarti hana lé raseuki. Apa susah dah. Jadi meunyoe inoe tamumat hana tatudoh gob nyang kon-kon. Nyan pasti ka ipeukeunong keudéh lôn, pasti ka ipeukeunong keudéh lôn. Tanoh kuburan, Ibu. Bék lé na tanyoe, tanyoe ka meukota, tanyoe ka udeb di jameun nyang lagée nyoe. Bék lé brok sangka. Sabab han meutuka. Man gara-gara jipeudong keudée Teungku, keudée tanyoe hana lagot lé. Kon gara-gara jipeudong keudée, keudée tanyoe hana lagot. Peucit memang keudée tanyoe hana lé keuneuk lagot, maka ipeudong keudée jih. Muphom, ah? Iji meunan udeb nyoe kakak, abang. Kon karena ipok lé Honda maté, peucit karena keuneuk maté maka ipok lé Honda. Meunyoe inoe tamumat aman batén tanyoe, hana suuzan tanyoe keu syedara tanyoe, hana brok sangka tanyoe keu syedara tanyoe. Lagée nyan. Contoh laén lagée nyoe, meunyoe gob peugah lagée nyoe, le raseuki le abéh, kon lagée nyan, le péng le abéh. Miet péng, miet abéh, kon lagée nyan. Lam agama tanyoe kon lagée nyan. Kiban cit Teungku, lam agama tanyoe kon karena le péng le abéh, tapi peucit karena le abéh maka le péng. Lôn peuhalôh sigoe teuk. Kon karena le péng le abéh, tapi peucit karena le abéh maka le péng. Geuh nyan. Nyoe keuh nyoe nyang geumat lé para sahabat Nabi. Meunyoe tamumat kakak ibu lôn tuan ban bandum le péng le abéh, na sifeuet kriet bak até tanyoe. Tapi bila kita berpegang karena le abéh maka le péng, bak watée nyan ada sifat dermawan di batin kita. Makin le tapeuabéh, makin le geujok raseuki lé Allah Taala. Iji meunyoe ka tapeukureueng, nyoe, nyoe. Meunyoe ka tapeukureueng abéh, teutap kureueng itamong. Ujoe peurati meunyoe hana patéh. Nyoe ka mulai takot-kot, ka mulai takot-kot, nyoe dak jeuet bék peuabéh nyoe, nyang penting nyoe sijuta, kemudian beutinggai péng 800, 200 peuabéh untuk sigoe minggu, kemudian nyoe dak jeuet tasimpan, kemudian bék tapeuabéh-abéh. Nyan itamong ukeue hana sama lé, teutap ipeukureueng. Sabab pakon ka kureueng teubiet, kureueng abéh, kureueng na, kureueng geujok. Contoh laén nyang paleng mangat, tanyoe piep rukok. Rukok tanyoe 50 saboh, Marlboro. Lhée boh siuroe 150. Teungoh tatarek rukok bak teurah rumoh, saran tajép kupi, cam, cam. Deuh takalon bak rukok. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn siuroe simalam lhée boh. Saboh 50, dua boh 150. Berarti simalam keu rukok lôn 150. Meunyoe kupri keu rukok, oh ya Allah, meu-10 thon rasa lôn le péng lôn. Meunyoe kupri rukok, oh, sibuleuen berarti na péng 4 juta. Nah, kon meunyoe siuroe 150, meunyoe sibuleuen padit 4 juta seungoh. 6 juta, 4 juta seungoh. Kemudian lheueh nyan meunyoe teukeudi lôn pri sithon berarti na 45 juta, 40, 60 juta. Meunyoe teukeudi umpama lôn peupri 10 thon, na péng berarti péng rukok nyang lôn simpan 600 juta. Meuteumé bloe rebon saboh. Kupiôh piep rukok malam nyoe. Tapiôh piep rukok malam nyoe umpama jih. Hana lé habéh péng tanyoe keu rukok. Nyan 10 thon ukeue na péng 600 juta? Pakon hana Teungku, ka tapeukureueng bak rukok, geupeukureueng jok lé Allah Taala. Tuhan trok bak rukok tanyoe kira. Kai meunyoe le piep rukok, le geujok. Rukok rayeuk tapiep, rayeuk geujok. Makai meunyoe rukok bék tanggong-tanggong, operation, AC. Mangat ék taku utang bak keudè gob. Dah, nyang pokok lagée nyoe. Kon karena ijih idong keudè, keudè tanyoe hana lagot. Tapi peucit memang keudè tanyoe hana keuneuk lagot lé, maka ipeudong keudè jih. Lagée nyan. Sebab raseuki nyoe na jatah. Tanggal pulan uroe pulan sekian, tanggal pulan uroe pulan sekian, tanggal pulan uroe pulan sekian. Siumu udeb kah sekian. Terkadang kakak ibu lôn tuan ban bandum, nyang kana bak tanyoe kadang-kadang gohlom teuntée jeuet keu raseuki tanyoe. Contoh, nyoe malam nyoe inoe na boh u. Nyoe. Nyoe koi keu lôn nyoe. Keu lôn nyoe. Peu ka teuntée jeuet keu raseuki lôn nyoe? Gohlom. Man soe po cit raseuki enteuk tunggu, enteuk takalon soe ék keunoe. Meunyoe hana lôn jieb ié uwa malam nyoe, kon raseuki lôn. Walaupun raseuki nyoe, u nyoe, rasa lôn panitia si untuk lôn. Hana mungken ata gob peuduek inoe. Eunteuk takalon. Soe po seubeutôi raseuki. Inoe cit taboh gambaran abang nyang ka bak tanyoe gohlom teuntée jeuet keu raseuki tanyoe. Padit le tanyoe luwah hareuta tanyoe kakak ibu. Lampôh sawét di Nagan tanyoe na, keumudian lampôh nyoe tanyoe inoe na, keumudian keudè tanyoe na. Tapi padit le keudè nyang han tateumé duek meusiat. Padit le lampôh kadang belum sempat kita menikmati hasilnya, kita dibuat sakit oleh Allah Ta'ala. Le, bèk tapike meunyoe ka ata tanyoe surat sertifikat teungku, sertifikat, sertifikat teungku, sertifikat nyoe cit ata lôn. Beutôi ata tanyoe, peu ka teuntée nyan raseuki tanyoe? Gohlom teuntée. Padit ramé gob ban ibloe moto, watée ipuwoe moto mupok. Moto cit moto jih mupok, han cit keu raseuki jih. Lagée nyan jih abang. Maka raseuki nyoe kon le kareuna tamita, kon miet kareuna hana tamita. Maka ibu-ibu, meunyoe na lakoe nyoe seulon ngon keureuja, bèk paksa. Cit meunan droe. Meunyoe jeuet keu raseuki, teutap keu raseuki. Ha? Dilée kon bang, dilée bang. Ada satu cerita dulu, dulu nyoe dulu, dulu, dulu. Na saboh cerita dilée, na sidroe aneuk muda iék beuet. Gurée watée nyan geubuka masalah takdir raseuki. Geukheun lé gurée lagée nyoe, "Meunyoe raseuki tanyoe ata tanyoe, teutap ata tanyoe. Dak han tamita teutap ata tanyoe. Meunyoe raseuki ata gob, tameulo tacok raseuki nyan teutap han tateumé nyan ata gob." Ulat lam batée geujok raseuki lé Allah Taala. Pajan imita ulat lam batée raseuki? Tapi geujok raseuki ulat lam batée lé Allah Taala. Mapeue raseuki? Nyang keu batée ai kab. Akhé aneuk muda nyoe bunoe ipraktek. Meunyoe keuneuk kalon, oh, na raseuki hana kumita, peu hana, ha, han kupatéh haba teungku. Kon biasa nyoe, ujoe kutes. Ibeudôh aneuk muda nyan beurangkat keu aneuk muda nyan keudeh u pucôk Seulawah. Imita teumpat nyang kira-kira ureuëng hantom ijak keunan lam gunong nyan. Iseutot ju jalan dari inoe beurangkat ju dari Lamnga, dari Lamnga. Trok keudeh cot uroe umpama jih ka trok cot uroe hana cit meuteumé raseuki. Ka? Ijak hana mita raseuki. Ka grah. Nyan lam gunong nyan na ie alu, ie alu. Tahu alu, tahu alu? Alur, alur. Ie alu. Ie na tapi hana ijieb. Pakon? Meunyoe nyan lam até jih. Kalau seandai ie alu raseuki lôn hana payah kujieb, iék keudroe lam babah lôn. Nyan lam ulée. Ilôn keuneuk kalon paki cara Allah geujok raseuki keu lôn meulalui ie alu. Meunyoe iék ie alu lam babah lôn, berarti kuteun. Meunyoe kujak cok han, lôn keuneuk kalon Allah paki cara Tuhan geujok raseuki keu lôn. Meunyoe hana iék, berarti hana raseuki lôn, ibeurangkat lom. Sampai malam kakak ibu hana ituho éh, meujiéh teuk watée nyan lam saboh guha, hana meuteumé raseuki sapeue. Teungoh malam jagai. Teuingat idudoe, nyoe lôn jak mita raseuki, peue lôn jeuet keu raseuki rimueng malam nyoe. Ah, éh lom, beungoh singoh, hana cit meuteumé raseuki, hana teubiet-teubiet. Lam guha hana teubiet-teubiet jih, preh Tuhan jok raseuki keu jih. Jak suleueng lé Tuhan bak jih. Kon meujahanam dak preh, ha? Nyoe bèk-bèk seutôt nyoe. Ka? Akhé jih ibu bapak uroe keudua ka deuk, ka leumoh, hana cit trok lom raseuki dari Allah Taala. Akhirnya kakak ibu bak uroe nyang keulhèe ngon keuheundak Allah meuitoh teuk ujeuen teuga, itoh ujeuen. Luar biasa itoh ujeuen teuga. Lilèh ie, titék ie, tijoh ie bak pintoe guha nyan. Ijih cit inan, tapi hana iteun babah ie. Pakon? Karena ijih keuneuk kalon cara Tuhan jok raseuki keu jih. Ikalon keu ie ujeuen, ikalon keu meunyoe raseuki lôn itamong lam babah lôn, meunyoe kon raseuki lôn berarti rot u yup. Meunyoe raseuki lôn itamong lam babah lôn, meunyoe kon raseuki lôn berarti tarot u yup. Meunyoe kon rot u yup berarti kon raseuki lôn, meunyoe itamong lam babah lôn berarti nyan keuh raseuki lôn. Tapi nyoe hana itamong lom berarti hana raseuki lôn dikeue ni. Maka kon mita maté ya. Ujeuen teuga, ngon-ngon geulanteue sigoe. Ngon-ngon geulanteue. Jadi ngon keuheundak Allah, lam gunong nyan watée nyan na lhée droe ureuëng jak meuawé. Cari rotan. Karena geulanteue teuga-teuga hai teujeuet duek i luwa, meuroh itamong dalam guha nyan. Ban dikalon aneuëk muda nyan ka teuéh inan, ka leumoh. Aneuëk muda nyan ban iteupeue na ureuëng i luwa pura-pura pansan hi. Ikut. Pura-pura pansan. Awak nyoe itamong lam guha ban ikalon jih teubiet lom. Yo, kheun lé awak tamong. Pakon ka teubiet? Keuneuk miet ikheun. Tamong. Akhé jih kon tamong keu nyang paleng tuha, icok keu igeue. Nyoe kon keuneuk miet, nyoe ureuëng. Ka pansan, mungkin sesat. Akhé jih ibu bapak icok keu watée nyan igeue pruet mantong udeb, ikheun keu bak ngon ie nyang dua droe teuk. Kacok ie keunoe. Icok keu ie. Isuleueng keu ie. Watée isuleueng ie, itôb babah. Iji han gob suleueng, iji peutuhan suleueng. Kon ilab dah. Ikheun lé ureuëng suleueng, hai tem teuha bah, hai teutôb, picét. Ipicét babah. Teuhah bibi, tôb gigoe. Hana bisa teuhah paki cara, oh. Ikheun keu lé nyang sidroe teuk. Nyan rasa lôn bang babah teugunci ya. Pakon teugunci? Karena that-that deuk. Karena brat that deuk teugunci. Jadi kiban cara? Sungkét. Mangon peue sungkét? Ngon parang. Bai deungoe sungkét ngon parang, mubu até aneuk muda nyan. Habéh gigoe lôn, ya Allah, habéh. Akhé lagée nyan icok parang ikeuneuk sungkét, iji cit sadar. Lagée nyan ikeuneuk sungkét, meuikem teuk. Hah, ikheun tigoe. Nyang tukang jok ie ngon ie po ngon awak ban lé uluwa, lagée aneuk beudé po. Akhé ihôi lé aneuk muda nyan, inoe lé bék jok ie keu lôn ikheun. Tamong awak nyoe. Pakon kah? Sesat. Aneh. Apa buat cik inoe? Cik usah jajak keunoe ikheun. Dari pak kah? Lam nge. Kheun lé awak pungo kah? Pakon cit ata kamoe jok ie ka tôb babah? Lôn keuneuk kalon paki cara Tuhan jok raseuki keu lôn. Bak padit malam nyang ka likot na kuék beuet ikheun. Peugah raseuki, meunyoe ka raseuki tanyoe hana pat tatulak, teutap meusti tacok. Akhé nyang keu nyan, ilôn rencana han lôn cok, karena ie raseuki lôn, awak nyoe sungkét mangon parang babah lôn hana kuteurimong. Berarti meunyoe raseuki lôn ie, oh hana hôi jak, oh raseuki lôn. Akhirnya ibu bapak dibawa pulanglah pemuda ini untuk membuktikan rezeki nyoe na kakak nyoe lagée nyoe peulaku. Maka tanyoe nyoe abang hana peuragu ngon raseuki. Kon karena beu-o miet raseuki, tapi peucit karena keuneuk miet raseuki maka beu. Muphom ah. Kon karena yakin mita péng, kon karena yakin keureuja le raseuki, tapi peucit karena keuneuk le raseuki maka geupeuyakin lé Allah. Makna jih keuneuk peugah lagée nyoe, meunyoe beu-o teutap hana péng jih. Ha, lagée nyan. Dah, ya. Enteuk bék bayang lagée nyoe. Apa dah keureuja? Meunyoe na raseuki dah, dah hana keureuja, na cit raseuki dah nyoe. Dah hana raseuki dah nyoe, meunyoe hana keureuja, tak na cit raseuki dah nyoe. Meunyoe teukeudi hana raseuki dah, takarat dah, hana cit raseuki dah nyoe. Kon meunan. Kon meunan. Jadi kiban cit teungku, raseuki nyoe kakak ibu nonton ban bandum, kon hana, tapi peucit, kon karena beu-o hana raseuki, tapi karena hana raseuki jeuet keu beu-o. Kon karena ipok lé moto tanyoe maté, tapi peucit karena keuneuk maté maka ipok lé moto. Kenya. Meunyoe gohlom trok jatah maté, meunyoe gohlom trok jatah maté, boh, ingat tau. Meunyoe gohlom trok jatah maté, yub ban moto giléng taéh han maté tanyoe. Taéh yub ban moto giléng, tanyoe gohlom jatah maté, taéh yub ban moto giléng. Irem moto giléng. Ikireuh tanyoe baru ijak lam moto giléng. Tanyoe han maté. Nah kan? Nyoe gohlom jatah maté. Tapi meunyoe jatah maté teutap maté. Maka hana peue keu maté. Nyang maté teutap maté. Lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Seorang yang fakir, yang kehidupan di dunia nyoe makin agak-agak kurang mangat. Tapi beliau tetap berusaha untuk mencari nafkah, maka orang inilah yang akan menjadi penghuni surga geukheun lé Nabi singoh di akhirat. Maka abang, jangan kita berkecil hati karena Allah titipkan kemiskinan kepada kita. Jangan pula kita membesar hati ketika kaya itu, yaitu dianugerahkan oleh Allah keu geutanyoe. Sebab lagée nyoe kakak ibu abang, dilée kon sahabat Nabi pernah mengadu bak Nabi. Sahabat-sahabat nyang gasien. Nabi lagée cerita awai bunoe, dak nyang gasien tak trok tetap geulayani lé baginda na. Suatu ketika sahabat Nabi nyang gasien-gasien nyan meugumpôi di awak, mupakat demo, demo. Lheueh meugumpôi mupakat nyan. Nyoe tajak bak Nabi. Peubuet, tajak tanyong, pakon Allah nyoe hana adé. Rot toh hana adé Allah Taala? Kalon keuadaan tanyoe di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Tanyoe gasien. Ureuëng kaya di donya mangat, di akhirat le pahala. Nyoe hana bisa tabiarkan lagée nyoe. Mita solusi bak Rasul. Ka meukarat di donya dak jeuet beulapang di akhirat. Nyoe di donya meutapih-tapih, di akhirat leubeh lom. Jadi kiban cit, jak bak Nabi. Man soe marit ngon Nabi enteuk, lôn marit. Ka keuh jak bak Nabi. Akhirnya bapak, "Assalamualaikum, assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kheun Nabi, "Piôh." Gét. Duek ju, ramé. Duek ju. Ka duek lagée nyan. Kheun lé Nabi, "Peue na ceurita?" Kalau bahasa tanyoe, "Peue na ceurita? Apa ada cerita?" Hana soe jeuet tanyong. Kheun lé bahasa gob jih. Ya. Ikheun lé ngon tu, bah lôn marit. Lagée nyoe, wahai baginda Nabi. I kamoe lam donya nyoe Nabi sebagai sahabatmu, na nyang kaya, na nyang gasien. Beutôi. Jadi rasa-rasa meunyoe kamoe peuhaloh-haloh ya Rasulullah, kali kamoe pakat-pakat kamoe peuhaloh-haloh bunoe Tuhan hana adé ya Rasulullah. Kenapa tak adil? Ureuëng kaya mangat that ya Rasulullah. Di donya awaknyan mangat, di akhirat awaknyan leubeh. I kamoe nyang gasien di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Rot toh awak nyoe kalon. Geuh nyoe ya Rasulullah. Ureuëng kaya hôi keuneuk jak i donya nyoe leupah. Peue nyang keuneuk bloe na. Kemudian peue nyang ilakée lé inong ék ipeuna. Peue nyang ilakée lé aneuëk ék ibloe. Peue hawa i teungoh malam, hawa seblak-seblak na. Hawa bakso-bakso na. Hawa daster nyang lagak inong jih na. Kamoe nyang gasien nyoe di donya nyoe ya Rasulullah, untuk jak meukarat, mita raseuki meukarat. Peue nyang ilakée lé inong kadang meukarat. Maka le kamoe nyang gasien nyoe dakwa ngon inong kamoe ya baginda Nabi. Jadi di akhirat, tengoklah mereka ya Rasulullah. Ketika mereka solat, kami solat. Ketika ureuëng kaya puasa, kamoe puasa. Ketika mereka bertahajud, kami bertahajud. Tapi ada amalan ureuëng kaya ya Rasulullah. Ketika mereka melakukan amalan itu, kami yang miskin cuman bisa menengok dari jendela rumah. Peue? Ketika mereka ya Rasulullah menginfakkan harta mereka di jalan Allah, bantu ureuëng fakir miskin, bantu aneuëk yatim, berkurban ketika haji. Kemudian lheueh nyan ya Rasulullah membantu perjuangan Rasul untuk membela agama Allah. Kamoe cuma bisa kalon, rayeuk that pahala awak di akhirat tengok. Lheueh di donya mangat, di akhirat lom mangat. Nyoe hana adé ya Rasul. Nabi tersenyum watée nyan. Berarti awak kah peureulée beulagée nyan cit. Beuleu pahala lagée awak cit. Iya ya Rasulullah. Setidaknya imbang-imbang aja ya Rasulullah, hana leubeh han keuh. Geuh nyoe. Bila kalian ingin pahala lebih daripada Allah singoh di akhirat, ha, awak nyoe peubuet mantong lheueh seumayang wajéb, 33 goe subhanallah, 33 goe alhamdulillah, 33 goe Allahu Akbar. Nyan tong baca. Subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, makna 33 goe inoe 33 goe takheun. Bék enteuk lheueh seumayang, assalamualaikum, assalamualaikum. Alhamdulillah 33 goe, subhanallah 30 kon. Nyoe keuneuk peugah keu nyoe. Subhanallah, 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 subhanallah. Sebanyak 33 ka. Alhamdulillah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe. Insya Allah, pahala bacaanmu itu sadub ngon pahala seudeukah ureuëng kaya. Walaupun mereka bersedekah itu banyak. Alhamdulillah, ikheun lé ureuëng gasien nyoe, lé sahabat nyang gasien. Makasih ya Rasulullah, gét. Ya Rasul, kamoe lakée idin, gét. Ya Rasul, peue lom? Bék peugah-peugah bak ureuëng kaya amalan nyoe bu. Nyoe untuk kamoe untông, kheun. Bak awak ka na hareuta. Nabi tersenyum. Ayo, ayo. Wow. Jadi padit uroe lheueh nyan kakak ibu, watée lheueh jamaah, meunyoe tanyoe jamaah lagée nyoe, ureuëng gasien pisah droe ju ngon ureuëng kaya asing-asing. Lheueh jamaah, jak amalan jih bunoe. Duek ju asing-asing meusah-meusah. Ya Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Muhbur, muhbur, muhbur. Biôk-biôk supaya bék ideungoe lé ureuëng kaya. Siminggu, 2 minggu, sibuleuen, 2, meuteupeue lé ureuëng kaya. Bahwa ureuëng gasien na geujok amalan lé Rasulullah watée nyan, yaitu 33 goe baca subhanallah, alhamdulillah dan Allahu Akbar. Meuibaca lé ureuëng kaya teuma, sahabat nyang kaya. Awaknyan hana minah, inan ju. Hana meusah-meusah, raya ju. Meunan lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah." Deungoe lé ureuëng gasien. Ka icok adat tanyoe. Nyoe hana bisa tapeudiyeu. Beudôh ureuëng gasien meulapor bak ureuëng kaya, "Bang, nyan man Allah ata kamoe. Bèk lé awak nyan cok awak nyoe, sabab awak nyoe ka na hareuta jih lé Allah Taala, kamoe hana sapeue na, kamoe nyan keu nyang na kamoe. Keu lé Nabi nyan ata kamoe. Awak nyoe ka na seudeukah." Jadi subhanallah ata awak nyoe. Watèe lôn baca subhanallah bunoe, lidah awak nyoe cit. Kon, maksud jih bèk lé bang baca nyan, baca peue laén. Nyoe basa nyoe, geuhnyoe keu ureuëng kaya. Geuhnyoe, kalau seandainya sedekah kamoe hana geuteurimong lé Allah Taala, nyang nyoe nyang kamoe baca geuteurimong lé Allah Taala, kiban meunurot awak nyoe? Kon nyan pat meunurot kamoe, hana kamoe teupeue. Kareuna nyan keuh, kamoe takot, kamoe kalau seudeukah, kamoe kadang na unsur ria. Maka ngon tasbih, tahmid dan takbir kami inilah mungkin barangkali ngon nyoe leubeh kamoe singoh di akhirat di hadapan Allah. Menjadi awak nyoe na hareuta. Dak na hareuta, kon payah kamoe baca cit nyoe. Kon bèk lé baca, bèk awak nyoe tam kamoe. Keu lé ureuëng gasien payah dak awak kah. Hana hareuta nyoe karat jih lom. Taho ureuëng gasien jak bak Rasulullah lom. Jak bak Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Hana lé ya Rasulullah. Peue hana lé? Icok lé awak. Ma peue icok? Subhanallah. Subhanallah tau. Nyang amalan 33 goe ya Rasulullah, la Allah. Subhanallah, Allahu Akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, ka icok lé awak ya Rasulullah. Awak ka ibaca cit nyang kamoe paki ya Rasulullah, nyang ka baca-baca nyan, ka ibaca amal nyang awak nyan. Kira tersenyum baginda Nabi watèe nyan, sahabat lôn duek mandum, duek, duduk, duduk, kalian duduk semuanya. Ketika duduk, meupeucadat lé Nabi. Geupeucadat lé Nabi. Lagèe nyoe meutuwah. Kaya anugerah daripada Allah. Miskin pemberian daripada Allah. Orang kaya yang bersyukur, orang miskin yang bersabar, ketika kembali di hadapan Allah sama posisinya nanti di akhirat. Ureuëng kaya nyoe mangat di donya, rayeuk masalah singoh di akhirat. Tanyoe nyang gasien meumasalah agak brat di donya, hana brat that tanggung jaweueb singoh di akhirat. Mangat tanyoe. Jadi ureuëng kaya yang dermawan, ureuëng kaya yang bersyukur, ureuëng gasien yang sabar, maka ketika itu sama nanti di hadapan Allah. Iji na plus minus. Ureuëng kaya mangat i donya. Mang beutôi mangat ureuëng kaya pun atui gantoe iPhone, iPhone aneuk lakèe laptop bagah tu, aneuk lakèe SPP kirém ju. Ya, SPP rekening keu lé yah. Ya, nyoe péng kamoe nyoe macam tu gajah guda, kamoe ingin selesai kuliah. Berapa kamu perlu? 13 juta ya? Oke, gini. Aneuk tanyoe, "Mak, SPP mak 600 ribèe mak, kapreh ilèe siat neuk boh," takheun. "Hana raseuki mak jinoe," takheun. 600 ribèe payah tamita, meukarat tanyoe. Ureuëng kaya ho jak ngon moto, tanyoe keu ngon Honda. Ureuëng kaya hana keunong ujeuen jak ngon moto. Ureuëng gasien tanyoe nyang hana kakak jak keu ngon Honda, ho tajak, kadang meunyoe ujeuen ka keuteun tong ujeuen na. Tapi bila tanyoe sadar kakak ibu dan tuan ban bandum, iji kon fasilitas nyang tapakèk mangat, mak le peue teubiet. Cit ka meunan. Ya kan? Adika, kheun lé Nabi, ureuëng kaya inoe di donya mangat, di akhirat singoh meukarat. Toh meukarat ureuëng kaya di donya? Allah akan minta pertanggungjawaban atas harta yang mereka kumpulkan di dunia, dari mana dan ke mana dia pergunakan. Maka meukarat singoh ureuëng kaya, bang. Tanyoe-tanyoe nyang kaya meukarat. Kamoe-kamoe nyang gasien nyoe, lai plai kamoe ini. Pat di umu? 70 thon malaikat. Pat tinggai? Lam nget. Hareuta padit? Sekian miliar malaikat. Le dak go? Yakin kumita malaikat. Moto padit boh? Peuet boh malaikat. Peue-peue moto? Moto ngamoe, mandeng ngamoe. Meunyo lé nyan moto truk dua boh malaikat ngon lanté-lanté minyeuk bak galon. Moto truk padit ka bloe? 300 juta malaikat. Pat kacok péng 300 juta nyan? Panen sawét malaikat. Sawét soe ka panen? Sawét lôn. Pat ka pula? Nagan Raya malaikat. Lampôh sawét padit ka bloe? 700 juta, malaikat. 700 juta pat kacok péng? Meunang tender, malaikat. Proyek peue kapeugét? Kupeugét meuseugit, malaikat, leubeh péng 700 juta. Meuseugit kapeugét, kateumé bloe tanoh? Ho, oh, malaikat. Nyan saboh. Gohlom keureudit, gohlom rumoh, gohlom peue nyang tapakai, fasilitas yang kita pakai, AC yang dingin sekarang itu yang kita pakai. Ya kan, Ibu? Kompor gas yang tapakai untuk memasak, panci tempat kita tagun kuah, kosmos tempat tapeuduek bu, trok keunan geutanyong sampai kepada bros. Tahu bros? Brus. Bros. Nyang kalian samek, nyang kalian peuleukek, maksudnya peuleukek. Bak jilbab kalian itu ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala nanti. Bèk tapike peue. Nyan dup, nyan mantong saboh. Lama kita di sana, bang. Trép. Tapi meunyoe tanyoe gasien, beutrép, beutanyoe cit tan. Pat tinggai, bang? Lam nge. Padit na hareuta? Hana lagi. Rumoh padit boh? Saboh. Padit abéh péng peugét rumoh? Bantuan desa, malaikat. Tanoh? Hibah gob, malaikat. Inong? Saboh. Keureuja? Ceumeucah, malaikat. Peue teucah? Lampôh gob. Ngon peue teucah? Ngon parang. Parang pat teucah? Ureueng po lampôh ju. Kheun lé malaikat, "Jra that udép bang di lam nge, bang." Jra biuk. Peutanyong malaikat lom, "Peue lom, peue lom?" "Habéh." Na lom malaikat, "Hana lé," kheun lé malaikat. Jadi lôn kheun malaikat, "Keudéh ju." "Udkhuluha bisalamin aminin." Inan keuh bang ureueng gasien ipeuék bulèe mata bak ureueng kaya. Ureueng kaya meutapih-tapih bak ipeusiblah nyan. Karat, kheun ureueng gasien, karat. Ilôn kubeurangkat bang, buh. Di donya, oh jra kamoe bang. Mungkin di dunia ini kami mendengarkan perkataan kalian, kami kerja kepada kalian. Kamoe nyang gasien sasaran, sasaran. Nyang mita breuh siaré, dua aré siuroe. Takeureuja tanyoe bak ureueng kaya, tunyok-tunyok tanyoe hana masalah. Nyoe lagèe nyoe kapeugét, nyoe lagèe nyoe kapeutimang, nyoe lagèe nyoe kaboh, kemudian taloe, kemudian katarék, kemudian bubong, kon lagèe nyoe kapasang, kagunting tang nyoe, jeuet pak, gèt pak, gèt bang, jeuet insya Allah bang, insya Allah bang, dan nyang keunyan dong. Kon nyan dan nyang cara nyoe. Nyoe kulam kut nyoe lagèe nyoe kapeugét, kemudian gèt bang, insya Allah. Nyoe kaubah tang nyoe, gèt bang, jeuet bang, insya Allah bang, lagèe nyan. Jeuet bang, insya Allah bang, di donya singoh keu abéh awak nyoe. Maka tanyoe nyang kaya hana peumbong that. Kami naikkan bulu mata, alis mata kami kepada kalian nanti. Tengoklah, tengoklah kalian nanti. Ureueng kaya seungab dong teungoh kupeurasat ureueng gasien lagèe nyan. Tapeuék-ék seumangat. Nah, ya, tapeuék seumangat. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, yang pertama, seorang yang miskin, kemudian dia berusaha setiap harinya, dia mencari pekerjaan yang halal, kewajiban hana itinggai, hantom mengeluh bak ureueng laén, berarti bak watèe nyan, nyoe keunyoe tanda ureueng jeuet keu asoe Itanyoe nyoe kakak abang hana peureulèe mengeluh bak gob. Hana manfaat. Hana guna taceurita hai tanyoe bak gob, masalah tanyoe bak gob. Teubak gob na cit masalah. Lé taceurita masalah tanyoe bak jih, jih ceurita masalah jih bak tanyoe meukeupeu. Kon share informasi ya. Tukar informasi tau. Oh, jra kak ngon bang, itam pè kak lé bang, mulai sipak keu kak malam nyan, oh jra kak, oh jra kak. Pi kak som-som dong keuadaan kak. Ikheun lé ngon tanyoe, i kak, kak dak itampa-tampa lé bang na lakoe, ilôn ka hék kupreh lakoe, hana trok-trok lakoe kak. Na nyang leubeh rayeuk masalah lom. Meukarat that bang jinoe nyoe aneuk ilakèe pèng 6 juta lam buleuen nyoe beuna. Teubak jih keuneuk peuseuleusai kuliah, peugah skripsi macam tu gajah guda takheun. Iseuôt ngon tanyoe, "Bang, i bang na meupiké kuliah aneuk bang, ilôn pèng hana inong ka iplueng dari rumoh bang." Ya kan? Le masalah. Tanyoe kadang taceurita bak gob ka dua uroe hana ipeuduek bu lé kak, ka hana itagun bu lé inong. Ngon gob kadang nyang sibuleuen kadang-kadang hana ipeuduek bu. "I bang na dua uroe bang, lôn ka sibuleuen ka bang hana bu." "Eh, hana sapat manoe, hana sapat bang." Cerai gob. Ih, tanyoe hana peue tameungadu bak gob. Hana peue tameungadu bak gob. Pakon? Ketika tameungadu hai tanyoe bak gob, ujoe bang peurati bang, oi gadu hai jih bak tanyoe. Ya kalon? Peureulèe Peureulée that péng 50 juta cit, oh, that peureulée pat tamita siat. I bang 50 juta bang mita bang, ilôn 150 rubée hana kutuho taju. I gob na masalah, maka bèk cerita lé bak gob. Teumpat tameungadu tanyoe hana laén tok bak Allah. Itu aja. Nyoe lakoe tanyoe ipoh-poh tanyoe, tinggai meungadu bak Allah, "Ya Allah, jodoh yang Kau berikan kepadaku itu, ya Allah, kasar sekali, ya Allah. Meunyoe bisa neutuka, ya Allah, ngon jodoh laén," takheun. Tuka, ya Allah. Tuka. Nyan jih. Bèk langsung tuka lakée, tapi bagi cit, ubah lé, ya Allah. Jodoh yang Kau titipkan kepadaku sebagai imam, lôn sebagai makmum, ya Allah, kasar that, ya Allah. Hanjeuet biuk silap lôn, ya Allah, jimeu'en jaroe, meu'en tapak ngon lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeusadar lakoe lôn, ya Allah. Neupeusadar lakoe lôn bahwa lôn sayang keu lakoe lôn, ya Allah. Beuna lam até jih, ya Allah, beuteuingat keu lôn bahwa lôn peutimang lakoe lôn sebagai kewajiban lôn, ya Allah. Neupeutimang, ya Allah, neupeutimang, ya Allah. Lagée nyan. Hana peutimang? Lagée apa? Baru untuk meunyoe ka hék dan meudoa nyan hana, ya Allah, meunyoe hana cit item timang-timang. Neucabut nyawöng, ya Allah. Neucabut nyawöng. Jeuet mangat bagah dan meukawen. Tapi bèk meudoa bagah maté. Doa beusadar dong. Nah ya, tanyoe bapak lagée nyan cit. Bapak lagée nyan cit. Ya Allah, ya Tuhanku, ka silap langkah lôn, ya Allah. Jodoh yang Kau titipkan kepadaku, yang kukejar selama ini, ya Allah, ternyata bukan sebagai jodoh, bukan sebagai pelindung bagiku, ya Allah. Jikeu bumerang bagi lôn, ya Allah, jikeu bagah beungéh lôn di rumoh, ya Allah. Neubuka até, ya Allah, beu peuidin lôn meukawen saboh teuk lagée nyan. Nyan. Insya Allah. Nah, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kakak ibu, kalon bak sidroe inong nyang meuteumeung ridha lakoe. Ureuëng nyang meuteumeung ridha lakoe nyoe nakeuh inong nyang taat keu lakoe. Ureuëng inong taat keu lakoe nakeuh ureuëng inong nyang patéh keu lakoe. Maka ibu-ibu meunyoe keuneuk ridha lakoe meuteumé, taat. Meunyoe untuk taat, patéh keu lakoe. Ilôn teungku koh han kupatéh keu lakoe lôn, lagée nyoe teungku. Meunyoe lôn kupatéh lakoe lôn, lakoe lôn beuipatéh lôn cit, lagée nyan. Meunyoe lakoe lôn beu kudeungoe, lakoe lôn beuideungoe cit lôn, lagée nyan. Kan lagée nyan tanyoe. Seolah-olah lagée nyoe. Lakoe taat bak inong, inong taat bak lakoe. Lam agama kakak kon lagée nyan. Kon. Lam agama kak lagée nyoe. Inong wajéb patéh keu lakoe. Kamoe lakoe hana wajéb patéh keu awak nyoe. Ku seumangat. Hana wajéb. Nyoe contohnya mubalek bang, ujoe kalon. Inong wajéb patéh keu lakoe seulama lakoe diperintahkan kepada yang tak diharamkan oleh Allah Taala, dilarang oleh Allah Taala. Dia patéh. Wajéb lakoe, wajéb inong taat keu lakoe, lakoe hana wajéb taat keu inong. Meunyoe teukeudi inong taat keu lakoe, lakoe taat keu inong, toh lakoe, toh inong. Keunyoe. Inong taat keu lakoe wajéb, lakoe wajéb jaga inong. Lakoe inong patéh keu lakoe. Kon lakoe patéh keu inong. Nyang tanyoe jinoe ka mubalek, bang. Tanyoe na péng takeuneuk bloe keudè, takeuneuk bloe keudè, toko takeuneuk bloe, nyang payah kompromi ngon inong. Iban dik, tabloe dik, tabloe toko nyan dik. Padit 1,2 yum tabloe, tabloe. Keu lé inong nyan bèk beli. Hana payah mupakat. Bloe ju. Bloe ju. Nyoe lam barô neupeubloe toko saboh teungku. Kemudian hana kumupakat ngon inong lôn, kiban teungku, bloe ju. Enteuk hai tem woe inong lôn keunan teungku, kiban puwoe nyang laén. Nyan jih. Inong wajéb patéh keu lakoe. Nyan mangat that agam lagèe nyan teungku. Hana mangat kamoe agam kakak. Brat kamoe agam. Jinoe ujoe. Di dunia kami berat, di akhirat lebih. Lebih berat. Lôn tanyong bak ibu, nyoe tanyoe lam ngai, meunyoe putôh breuh di rumoh, habéh breuh di rumoh umpamanya, habéh beulanja, nyan inong meungadu bak lakoe, peue lakoe meungadu bak inong? Lam ngai, lam ngai, lam ngai. Inong meungadu bak lakoe. Ketika putôh breueh, habéh breueh di rumoh, inong meungadu bak lakoe. Kon hana mungkin lakoe jak meungadu bak inong. "Dek, beras habis, tolong cariin," kheun lakoe. Nyoe meunyoe na lakoe, lakoe jahanam nyoe keuh nyoe jih. Teutap inong, "Bang, breueh habéh. Mita, i kamoe bisa kamoe peugah watée nyan, han ék lôn, bisa." Han. Mau atau tidak, rela atau terpaksa, wajib kami mencarinya. Nyoe kamoe. "Breueh habéh, Bang, mita." Gét. Inong kumpikiran pat kumita dua aré, ya Allah, pat kumita lé meulée aré, pat kumita meupeuen aré. Mutang bak keudè jih, hai tamutang lé ka malée, tanyoe ka ék takutang, inan meulewat hana jeuet jak lé, ya Allah, pat kumita dua aré, pat kumita dua aré. Inan kadang-kadang lakoe kon gadôh ingat ni. Iték soe kupeusiblah siat ilée kadang, ya Allah. Kaméng soe kupeuplueng ilée. Kon nyoe teuingat ni. Kamoe agam rayeuk beban pikiran kamoe, kakak. Istri capek, iya, kami akui kalian capek, tapi capek kami kakak dua. I kamoe hék, kamoe hék tuboh ngon hék pikiran, awak nyoe hék tuboh mantong. Nyoe malam nyoe kakak ibu lakée meu'ah, kon lôn bela ureuëng agam kon, tapi meusti lôn bela malam nyoe. Lakée meu'ah kak. Pakon Teungku bela agam, kaweuh lôn kalon agam kak. Sekian tahun lôn ceuramah-ceuramah kak, sabe inong lôn bela, tapi hana perubahan. Kalian seumeurah di rumoh, awak nyoe rhah pingan, awak nyoe peuduek bu, awak nyoe peurayeuk aneuk. Iya, kami akui itu, kami akui. Kamoe di luwa pih meukeureuja cit, kakak. Kamoe bukan cuman sebatas bekerja. Siang hari kami pakai tenaga tubuh kami. Di malam hari kami itu memikirkan apa yang kami lakukan keesokan, bahkan tahun depannya nanti. Meupikiran kamoe watée malam, maka le lakoe tanyoe nyang jaroe watée éh lagée nyoe. Nyan pakon teungoh seumiké. Meunyoe lagée nyoe thon 2026 udeb, thon 2035 singoh paki untông kadang ikeu ni. 2026 gohlom habéh, 2035 ka ipike. Ipres pikiran kamoe, pres pikiran kamoe, kakak. Dari 2035 kamoe tarek pemikiran nyan untuk jinoe. Kamoe tarek. Maka ilée kamoe agam putôh kawat. Le kamoe agam pungo. Di Aceh ho nyang paleng ramé pungo inong peue agam. Ujoe jak rumoh sakét Zainal Abidin. Jak kalon bak rumoh sakét jiwa inan, agam peue inong. Agam, rata-rata agam. Nyang macam inan pungo. Nyang pungo bileueng seng, seng, wan lé meuk mong nam nyoh man rot. Wan lé meuk mong nam nyoh. Nah, model lagée nyan. Nah, nyang bileueng keureutah pike péng, nah, wan, tu waktu lah, tu sejuta gini. Nyang pakon, uap han ék lé karena diperas tenaga tubuh, peras tenaga, apa nan jih nyan, pikiran, sampai putôh kawat. Pakon jiputôh? Untuk rencana peuseunang awak nyoe, tahu kalian? Sebenarnya ini kakak lôn tuan bandum hana teupeugah lé lakoe awak nyoe bak awak nyoe. Cuman nyoe perwakilan daripada suami kalian untuk memberitahukan kepada kalian, beginilah keadaan kami sebagai suami. Maka meunyoe seandai kon na lakoe tanyoe umpama iduek bak rah rumoh ka mulai memandang-memandang, memandang-memandang, nyan bék peudiyeu. Nyan ka putôh. Cok lakoe peutamong u dalam. "Bék, Bang, tapeugah pungo, Bang, jra lôn." Tamong u dalam. "Jra that kamoe, kakak, jra kamoe. Hék kamoe." Tapi nyoe keuh nyoe nyang leubeh, nyoe kon leubeh agam, leubeh agam nyan keunan. Seuhék-hék kamoe agam, sebagaimanapun besarnya masalah kami, kamoe hana lakée leubeh bak awak nyoe inong. Nyang kamoe mita untuk awak nyoe, nyang kamoe mita untuk aneuk peurumoh kamoe, nyang kamoe peusiab untuk aneuk peurumoh kamoe. Tapi na kamoe lakée gantoe? Han, cuman satu harapan kami kepada kalian. Hargai perjuangan kami. Nyan mantong. Hana leubeh. Boh yum. Hana pakai modal. Cuma kalian turunkan ego kalian sikit. Kalian turunkan ego kalian sikit. Tinggai peugah bak lakoe. Makasih beurayeuk that bang ka lagée nyoe bang peulaku kamoe, kemudian bang mita beulanja keu kamoe, hék that bang, bang. Teubeutôi sila gohlom bang meukawen ngon kamoe nyoe hana lagèe nyoe that beuntuk bang. Watèe lheueh meukawen ngon lôn ka hanco that rupa bang, bang. Terima kasih bang. Eh, nyan tong ka jeuet. Woe lakoe tinggai jok ié saboh glah. Bang, bang jieb ié hék that bang. Nyan hana kamoe tuho mé até kamoe seunang. Lôn na keureuja teungku pakri kujok ié keu lakoe lôn. Tinggai yue bak neuk-neuk. Kacok ié saboh glah kajok bak ayah kah, hék that ayah kah, mumita keu tanyoe meutuwah. Nyan kamoe nyang kamoe deungoe bak leuen han tuho kamoe, kamoe putéh duek na teunang kamoe. Palet-palet kamoe. Nyoe ék nan mantong na pakai modal? Tidak. Nyan mantong. Meunyoe tem awak nyan peubuet lagèe nyan, bena péng bak awak nyoe mandum. Nyang tusam-tusam ibu, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang. Sabab na agam nyang tom-tom péng i. Awak nyan na turi. Bak kompol laén ilakèe bak tanyoe pih hana tajok. Kadang meuteumé 300, isom 100, kadang-kadang isom 100 yue teumpat duek honda kadang-kadang. Lam bateri honda. Yue tapak sipatu. Hana kamoe kamoe som lé. Tuyul ban saboh ha. Kan, kan? Jadi coba, hargai sajalah itu. Ndak lebih daripada itu pengharapan kami kepada kalian. Itu aja. Nah ya, kembali kita ke persoalan dasar. Mupakailah rumoh tangga nyoe hal yang biasa. Kemudian na kadang simpang tindih, dan sigogo kadang silap lakoe, silap inong, itu biasa. Tapi ingat kakak ibu, ingat ya, ketika tanyoe mupake ngon lakoe, jangan terlalu lama kita diamkan tentang keadaan kita dengan suami. Nah, meunan. Kemudian ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dilée kon dilée. Na sidroe inong tiep uroe mupake ngon lakoe, tiep uroe, tiep uroe mupake. Hana piôh-piôh pake. Lakoe iteumeunak, inong pih iteumeunak cit. Lagèe nyan woe lakoe keureuja iteunak ju. Assalamualaikum, waalaikumsalam, yah kah, mak kah, nek kah? Lakoe pih hai teuntalo, nek kah, yah kah, mak kah? Tinggai balek tu. Inong peuduek bu aséng hana ipeuduek bu keu lakoe, até éh pisah-pisah. Meunyoe inong awai éh di teumpat éh, lakoe imiyueb. Meunyoe awai lakoe éh di teumpat éh, inong imiyueb. Pokok lagèe nyan keuh. Aki bak saboh malam hai itanggong lé inong i kakak. Bang. Keulati inong hana peue-peue. Jeuet madanyoe peulaku. Maté treb that. Nyoe meunyoe kulakèe cre bak jih, brok that lôn bak gob. Nyoe dak jeuet meuninggai, beumeuninggai, meuninggai, dak jeuet cre, cre maté. Yo, meunyoe maté treb that. Peue kupeubagah hana maté, ya Allah. Aki teuingat, nyoe bah kujok racun. Ngat bagah maté. Agam hana guna. Lé bak iteunak mak-mak tanyoe, nek-nek tanyoe habéh. Teungoh beungoh hai teubiet bak keudè jak bloe racun. Paih jak bloe racun bak ureueng mukat madu ngon mukat parfum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piôh gèt. Peumita parfum kon. Peue cit mita racun. Bang jok racun keu lôn saboh. Racun peue? Racun tikoh, racun geusong, peue racun? Racun ureueng bang jok. Masa ka keuneuk racun? Lakoe lôn. Pakon ka racun? Eh, kutanggong lé. Pakon hana ka lakèe cre? Beu-o dah lakèe cre, kon peulaén meunyoe cre udép mah brok dah kamoe inong ngon pike lé gob. Meunyoe cre maté ka paih. Teuseutia kamoe. Lagèe nyan. Kon bèk lé. Racun na peue hana? Na. Toh jong no. Ikheun lé ureueng po keudè racun na dua boh ho. Na nyang simacam racun uroe nyoe tajok, uroe nyoe maté. Na nyang racun uroe nyoe tajok, buleuen ukeue barô maté. Kah nyang toh? Ilôn nyang uroe nyoe jok, uroe nyoe maté. Ngat bagah hai kukalon lé jumoh hai. Akhé jih peue ibu bapak? Kheun lé ureueng po keudè rasa lôn kon meunyoe rasa bang, bèk nyan nyang kajok, bagah that idrop ka polisi. Iteupeue, ka racun lakoe kah. Enteuk bai peuriksa rumoh sakét, bai kalon na racun, teuntèe kah jok, seulaén soe, na inong laén. Enteuk lakoe maté kah lam peunjara, kon hana manfaat cit. Tapi meunyoe teukeudi lakoe kah maté, kah seulamat di luwa, kon mangat. Enteuk jika meukawen ngon laén, nyang bèk ka lakèe meukawen ngon lôn, keutukot lôn, lôn ka racun. Hana kupeuadok lôn keu bang. Han lôn keu bang. Muka racun ni keunoe. Nyang keu ilôn pih han keu kah. Nyang toh, piléh. Oh keuh, nyang maté sibuleuen dong. Yuk nyang maté sibuleuen. Di péng i, 50 ribèe. Murah dak kah? Meuhai racun tikoh, racun ureueng ka teupeue kah? Jok 50 ribèe, jok. Akhé jih bapak ikheun lé ureueng po keudè. Nyoe supaya kah jinoe gèt kah ngon lakoe kah? Hana, meunyoe gèt, pane kuat racun, aséng nai bang. Bak brok keuh, geuh nyoe cara i. Meunyoe teukeudi bèk curiga lakoe kah kajok racun keu lakoe kah, ka meugèt ilèe bèk kajok jinoe. Lhèe uroe ukeue kajok. Lam lhèe uroe ka meugèt ilèe. Tapeutimang lakoe kah lagée lakoe kah, bék lagée musoh kah. Ikah makmum, seutôt imum, bék imum seutôt kah. Dan bék na reuncana kah, sigoe makmum seutôt imum, imum bri seutôt makmum, hai tem. Jadi paki cit bang, ikah seutôt lakoe kah. Pokoknya ka lakée meu'ah desya bak lakoe kah. Lanjut. Akhé jih ibu bapak. Wow, icok nyan isom, racun isom. Ya, lheueh isom. Hana iboh ilée, neujok ilée keu lakoe. Meunan iwoe lakoe, "Assalamualaikum." Lakoe teutap jok saleuem. Lakoe cit ka iteupeue luwa, meunyoe ban jok saleuem, lheueh iseuôt saleuem, teutap teunak preh. "Assalamualaikum," ikheun lakoe. Kaget iseuôt lé inong, "Ih, kusalam," ikheun. Buka pintu. "Piye, Bang?" "Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Nyang ka nyoe silap lôn bak Bang. Hana kuniet Bang sibagai lakoe lôn. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang," kheun lé inong. Hati lakoe kamoe ubah iblih nyoe kadang. Pajan iplueng iblih lam babah hai kadang oh. Ka nyoe pun teunak. "Bang, kalau seulama nyoe Bang kadang sakét até Bang ngon kuteunak-teunak Bang lakée Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Bék Bang peusangkot-sangkot lôn di akhirat singoh." Lakoe luluh. "Gét, Dek, Bang lakée meu'ah cit meunyoe nang ka nyoe Bang teunak kah kon banci Bang keu kah, tapi kon kareuna seuraya that su kah ék Bang teun hék that Bang woe keureuja. Bang meumita péng bak kah Bang jok tapi bu hana kapeuduek, keumudian éh aséng tanyoe. Péng kacok lôn han kah," ikheun nyan. "Péng lôn, oh, lôn han kah. Engkeu kadang-kadang ilap, Bang. Bang peumeu'ah cit desya Bang, gét Bang, sama-sama silap tanyoe. Bang peumeu'ah desya lôn, lôn peumeu'ah desya Bang. Gét, piye Bang, jeuet. Bék ilée Bang, gét." Isut bajée lakoe, icok bajée lakoe, icok tah lakoe jak sangkot, keumudian icok ié, "Bang, minum dulu, Bang." Nyan gohlom na racun. Gét, ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Jieb lé lakoe. Abéh saboh glah cit, oh, grah lakoe keurai. Akhé jih ibu bapak, malam nyan ka mulai sama-sama éh di teumpat éh muayang-muayang. Ai lé ngon inong jih, na ngon inong gob. Ngon inong gob, oh, itak ai tanyoe. Nah, muayang, keumudian beungoh singoh jak intat bak muka pintu, "Tajak keureuja, Bang." "Bang jak keureuja?" "Oh, Bang, Dek, Bang jak, Bang, Dek. Bang jak ju keureuja, Dek, Bu." "Gét. Dek meudoa keu Bang." "Insya Allah, Bang, setiap langkahmu tak akan pernah luput dari untaian doa istrimu ini, Bang. Berangkat, Bang." "Gét, Dek," ikheun. "Bang jak ju." "Jeuet, Dek," ikheun. Berangkat. Watée seupôt watée iwoe lakoe ka mulai ipuwoe. Ipuwoe ruti bakar, ipuwoe bakso, ipuwoe seblak. Pajoh sama-sama, keumudian éh teumakim sama-sama, singoh beungoh lagée nyan lom. Ka lhée uroe kakak ibu lôn tuan ban bandum, inan kheueh perbuatan keji ini dimulai. Lagée nyan ijok ié beungoh bak uroe nyang keupeuet, iru ju racun nyan, iuboh sikan saboh iru mangat bagah. Cok plôk tiek u luwa. Igeudok. Icum, hana mubé. Icum. Rak-rak irasa cit. Nyuk mati malon sama cit hana. Akhé jih ijok bak lakoe, "Bang, minum dulu, Bang." Kini. Ijieb ié, bismillahirrahmanirrahim. Lagée nyan ikalon ijieb ié lé lakoe, punah ka, mati ka. Nyoe keu uroe nyoe habéh seulamat umu ka. Akhé jih ibu bapak lheueh ijieb, ijok bak inong, inong gét icok. Akhé jih ibu bapak jak keureuja lakoe, woe lagée biasa ipuwoe jih ipuwoe nyoe, keumudian dibloe bajée, keumudian lheueh nyan peuhawa inong ibloe. Akhé jih ibu bapak ka 15 uroe ijok racun, ka tinggai 15 uroe teuk maté. Bak saboh malam teuingat teuk inong, "Ya Allah. Rasa lôn meunyoe meuninggai lakoe lôn nyoe han kuteumé lé lakoe nyang model lagée nyoe gét akai. Pakri cara 15 uroe teuk udeb, ya Allah. Nyoe maté nyoe pat kumita lakoe laén. Na kuteumé lé, ya Allah, dong kugét akai lakoe lôn padahai meunyoe gét kupeutimang. Pakri untông lôn, ya Allah. Pakri cara bék jadeh maté. Racun ka lheueh kujok." Akhé jih bapak beungoh singoh beurangkat lakoe, ibeudôh inong jak bak keudè racun, nah, bak keudè meukat racun. "Bang, peue racun lom?" "Kon." "Pikir ka racun lom." "Kon." "Peue jih?" "Racun nyang bang jok uroe nyan na ubat, Bang." "Ubat peue?" "Supaya bék jadeh maté na, Bang." "Man ka lheueh kajok?" "Ka lheueh, Bang." "Padum uroe ka?" "15 uroe ka, Bang." "Oh, hana lé. 15 uroe hana ubat lé, ka itamong lam pori-pori keuh. Ka itamong lam darah, hana lé." Meuimo di inong inan, imo. Imo. "Ingat lôn, ya Allah. Maté lakoe lôn, lôn maté cit, tanggong dek. Bang, tulông lôn, bang, bang, mita ubat, i bang. Kheun lé ureueng po keudè, ka lheueh awai kupeugah bak kah, kapike lé sigohlom kajok. Meunyoe ka lheueh kajok peue lom? Bu kajok keu bubur, hana bisa lé dek, hana bisa lé bak lakèe meu'ah. Makin that ju imong. Dudoe ka hék imong, iké ureueng po keudè. Ka beudôh. Beudôh, aku lôn mam dahu kotu ikut. Wak, wo lé, ai, ku kan, lé muka lakon. Nyang racôn nyang bang jok bak kah uroe nyan kon racôn, ha, madu bak nyang pungo i keu di. Seungab inong i. Beungéh. Carông dak inong bersalin muka. Bang peungeuet lôn. Peubloe ie nyan duek ngon madu 50 ribèe. Meunyoe hana kupeungeuet kah, seulamat kah uroe nyoe? Nyoe. Nyoe péng kah nyang ka bloe bak lôn nyan 50 ribèe hana meutuka that péng kah. Cok pulang. Nyang kujok uroe nyan kon racôn, ie kujampu ngon madu. Hana peukaranggong lé nyoe. Gara-gara kah gob-gob hai dijeuet tamong keunoe. Tak woe geuh. Ngek bang, mengerti bang bu? Kau ka bloe racôn bu. Ani bang. Woi nyoe. Sigohlom iwoe ikheun watèe nyan lé ureueng po keudè. Seubeutôi racôn nyan kon bak lakoe kah adoe, cit bak kah. Ilap lakoe kah kareuna kah, ujoe kah peutimang lakoe lagèe kah peutimang jinoe. Hana rugoe kah, na ka pakèk modal. Woe lakoe kacok bajèe, kacok tas, kasangkot, na pakèk modal, na pakèk modal, na pakèk modal. Tinggai kah peutron mantong seumangat ego diri kah, ha. Seolah-olah kah inong nyoe leubeh nyan tong kah peutron biôh. Tanyoe lagèe nyan cit kakak. Bèk seolah-olah tanyoe leubeh le meuteumé raseuki dibandingkan lakoe. Nyoe bleuem, nyoe bleuem. Di keutika lakoe leubeh miet teumé raseuki, tanyoe paleng le, kadang-kadang raya su tanyoe bak su lakoe. Tanyoe kadang-kadang meukat kué, lakoe tanyoe meukat peulaén. Lakoe tanyoe lagot mamai 200 siwoe, tanyoe na 600 siwoe lagot. Di tanyoe kadang-kadang meunyoe ka le péng tanyoe ka rayeuk su tanyoe bak lakoe. Kon piasa nyan. Kamoe agam inong, inong ingat. Sehebat apapun kalian tetap kalian sebagai makmum adanya. Ingat tu baik-baik. Han kupatéh teungku bak bèk. Ilôn hai kuat deungoe lagèe nyan teungku, ilôn nyoe na lakoe lôn. Oh, ya, ya, batak-batak lagèe nyan, ipo-po lôn teungku, kuseuntok-seuntok, seuntok yue na lakoe lôn. Lôn na masalah bak lôn nyan. Lôn tugaih lôn peugah. Teukeudi malaikat tanyong bak lôn teungoh di akhirat, na. Mak Ismail, na lôn tuan malaikat. Dakwah? Lam nga na keunoe? Na. Na dipeugah masalah inong lawan lakoe? Na, malaikat. Pakon cit mantong ilawan? Batat tungang, malaikat. Selesai lôn. Lôn tugaih lôn peugah. Mau ataupun tidak, percaya ataupun tidak, terserah kalian. Hana kuasa bak tanyoe manusia nyoe untuk jok hidayah keu gob. Hana kuasa bak tanyoe kakak untuk tapeusadar gob. Maka tanyoe lakoe lagèe nyan cit. Walaupun inong brôk akai, tanyoe wajéb peuingat. Hana kuasa bak tanyoe lakoe untuk tapeusadar i. Peuingat nyan dong. Bèk ka teubiet malam. Siat, ikheun bèk, ikheun. Ngon lôn ka ipreh lôn, ka iwoe ju ngon kah. Ya. Ha, ikarak cit lam beuraya, bèk ka teubiet. Ya, no, hanjeuet teubiet. Beutôi lagèe nyan. Umpama ka teungeut tanyoe teubiet cit mantong. Berarti teubiet jih nyan, jih nyang tanggong teungoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue tapeutimang that jinoe bang, nafsi-nafsi tanyoe jinoe. Peutimang keuwajiban tanyoe dong. Meunan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Nyang keulhèe. Meunyoe takeuneuk kalon ureueng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe inong nyang tiep nyoe agak brat ibu, tapi lakèe meu'ah tapi kupeutrok jih. Meunyoe takeuneuk kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe inong nyang tem jiseudeukah jeulamé bak lakoe. Mampu seudeukah cit ka habéh icok. Hana li. Ngui pulang gohlom. Alahom teuseurah awak nyoe ka. Tik, seudeukah, seudeukah. Nah, nah. Ya, nyang keupeuet. Nyang paling penting bagi kita laki-laki, abang. Nyang keupeuet, meunyoe keuneuk kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe aneuk nyang meuteumeung rida mak ngon ayah. Ingat, abang, tanyoe ibu, kakak, adek, lagèe nyan akad nikah lakoe tanyoe ngon ayah tanyoe atau wali tanyoe. Qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur, halal lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Saksi, sah, ikheun lé saksi, Ketika itu berpindah pintu surga kalian dari keridhaan seorang ibu kepada keridhaan seorang suami. Dari telapak kaki seorang ibu menjadi buah telapak kaki seorang. Tapi bagi tanyoe agam abang, bék sidroe, 1000 goe ta-akad nikah. 1000 goe, 1000 goe tameukawin. Bak tamita nyang paih, hana nyang paih ka 1000 droe ka. Teutap pintoe syeuruga tanyoe han lheueh daripada keuridaan mak geutanyoe. Teutap han lheueh. Maka ingat beugét, bék gara-gara tapeutimang inong jeuet anco syeuruga tanyoe tapak aki mak tanyoe. Bék gara-gara tapeusiblah inong lakée meu'ah kak kon pake awak nyoe kon. Nyoe lôn peuseulamat teubeutôi jih. Meunyoe teumeureuka lakoe tanyoe bak mak, lakoe bak mak, lakoe tanyoe bak mak tuan tanyoe demi peutimang tanyoe, itu bertanda suami kita nanti akan menjadi anak durhaka. Anak durhaka, jangankan masuk surga, bau surga Allah haramkan untuknya di akhirat. Sudah barang tentu, lakoe nyang teumeureuka bak mak singoh tamong nuraka. Ketika lakoe tamong nuraka, pintoe syeuruga tanyoe yue tapak lakoe ngon pintoe tanyoe imé keudeh. Mai tanyoe ho tatamong. Meupuli-puli di inan singoh. Ho makcik ikeu ni. Bang kah lé ho kah ikeu ni. Pintoe kah imé sigoe ikeu. Maka i seulamat lakoe, seulamat tanyoe. Bék peuseu'um-seu'um lakoe lawan mak i. Nyoe ingat-ingat abang. Inong syeuruga yue tapak tanyoe. Yue buah keuridaan kita. Kita keuridaan daripada orang tua. Maka sigoe-goe lam sithon sithon, sibuleuen siuroe nyan beutawoe, tasaweue mak tanyoe meunyoe jiôh. Kadang na nyang dari Aceh Utara keunoe meukawen, sigoe-goe woe. Hana uroe raya haji, woe uroe raya puasa. Hana uroe raya puasa, woe mulod. Hana mulod, woe, pokok jih sithon sigoe beuna. Beuna. Woe. Jak kalon. Tapi meunyoe mak tanyoe inoe, ayah tanyoe inoe kiban teungku, goe-goe jak woe. Maka peutimang inong, peutimang mak. Teungku, lôn teungku mak lôn inoe, inong lôn inoe teungku, kiban teungku. Inong lôn sabe meupake ngon mak lôn, mak lôn pih hana seunang keu inong lôn nyan kiban teungku, toh kupiléh, peue kupiléh mak lôn teungku, peue kutaleuek inong lôn. Bék, meuh meuhai. Dak mita lé jeulamé. Rak 8 juta simayam jinoe. 10 manyam 80. Bak taleuek, pakri cit teungku, kupeusiblah inong lôn, teungku kutinggai mak lôn, itu juga jangan. Han tateumé lé mak laén, 1000 tagantoe, 1 juta kita ganti ibu, tak akan pernah sama dengan ibu kandung kita sendiri. Ingat nyan, mak tanyoe peureulée, ayah mak tanyoe peureulée, inong tanyoe peureulée. Jadi, keu soe cit kupiléh teungku, meunyoe mupake mak tanyoe ngon inong tanyoe, nyan hana pat piléh inan, nyoe keuh nyoe boh simalakama. Tapiléh mak maté ayah, tapiléh inong maté mak. Hom, pokok lagée nyan ju ilée. Meuka tapeuleueh laju. Teungoh malam. Jadi kiban cit teungku bék piléh, hana piléh inan. Saboh sisi tanyoe peureulée keu mak, sisi laén tanyoe peureulée keu inong. Inong nyang tukang peurayeuk aneuëk-aneuëk tanyoe. Mak tanyoe nyang tukang peulahé dan peurayeuk tanyoe. Jadi kiban cit teungku meunyoe pake mak lôn ngon inong lôn dong teungoh. Lheueh kudong teungoh kiban teungku. Ai dong teungoh, dong teungoh. Peuraman. Bukankah kita laki-laki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa? Laki-laki itu pembimbing, pemimpin bagi perempuan. Peuraman. Peugah mak nyoe beugét-gét. Kiban cara peuraman teungku, bék lah trok bak ayat nyang malam nyoe payah kupeugah cit. Tanyoe agam. Peuraman. Peuraman mak tanyoe ngon inong tanyoe. Bék sampai mupake. Inong lôn seuuem sabe kalon mak lôn kiban teungku. Cok inong ikat bak honda, mé udah ngon. Ideh lupi. Tinggai ju meudua thon dah nyan, wow. Ka ijo keu bibi. Ka nyan lagi. Ka. Makai lagée nyoe, adik. Abang. Nyoe bagi abang-abang nyang ka meukeuluwarga, bagi adik-adik nyang ka meukeuluwarga nyang na raseuki nyoe untuk menjaga, Bu, untuk menjaga agar istri han mupake ngon mak tanyoe. Sebab kakak ibu bandum lagée nyoe. Nyoe seubeutôi hana layak lôn sampaikan, tapi payah lôn peutrok. Meunyoe na raseuki tanyoe, bang, adik, bék taboh rumoh tanyoe di samping rumoh mak tanyoe. Ingat beugét nyan. Nyoe pantang. Walaupun tanyoe ureuëng Banda Aceh meukawen u Patik, leubeh gét minah keudeh u Patik. Atau bék u Patik, bék tapeugét rumoh di samping rumoh mak tanyoe. Pakon? Rab 80% ureuëng inong nyoe hanjeuet toe ngon tuan. Pakon adat tanyoe Aceh, ureuëng inong linto woe rumoh dara barô, pakon han dara barô peuwoe rumoh linto? Nek tanyoe dilée muphom, ulama kita dulu mengerti. Nyang tukang peugöt adat nyoe muphom. Aneuk ureueng Aceh nyoe hanjeuet toe ngon tuan inong. Beda tanyoe agam, na iteunak lé tuan nyoe mantong ék tateun. Mantong ék tateun tanyoe agam, inong han ék. Makanya daerah gob na linto, na dara barô woe rumoh linto. Daerah tanyoe ujoe kalon rata-rata dara barô woe linto, woe rumoh dara barô. Pakon jeuet keu meunan? Untuk menjaga, makanya bèk boh rumoh tanyoe di sampéng rumoh mak tanyoe. Dan tanyoe bapak, meunyoe teukeudi na raseuki geujok lé Allah Taala ibu, meunyoe na tanoh luwah, bèk jok i sampéng rumoh tanyoe nyan keu aneuk agam, jok keu aneuk inong. Ma aneuk agam pat kujok teungku, pucok-pucok seulawah jok deh. Mangat bah ideh hi. Peulara-peulara limo deh kumbong-kumbong kurma deh. Bah inan hi. Leh pat kumbong kurma hom pokok tunyok ju deh. Bak ujong-ujong jalan tol hi. Inan ideh jok keu agam. Bèk bak binéh rumoh. Sabab eunteuk kon meunyoe ka toe-toe rumoh hana timang lé. Na salah, na silap. Kadang-kadang kon salah mak tanyoe, inong tanyoe pih hana salah. Tapi peue cit paham salah. Salah paham. Karena paham nyang salah jeuet keu karu awak nyoe. Dipaham pih hana meupeusalah mai jih. Aneuk tanyoe kadang jak meu'en rumoh mak tanyoe. Kan gitu? Mak muayang-muayang, muayang-muayang kadang ipeubeukah piring meudua boh, ipeubeukah glah kadang meudua boh. Mak tanyoe idot aneuk tanyoe, mang tu hana salah idot. Keupeue teungku? Supaya agar terbiasa anak kita nggak memecahkan piring di rumah orang lain. Kah lom. Kah piring. Cabak dah lagèe mak kah. Inong keusilap yôh. Cabak dah kah lagèe mak kah. Aneuk imo. Sarang iplueng iwoe u rumoh. Jak meungadu bak tanyoe. Pakon ma, pakon ma. Idot, idot nek, idot nek. Pakon idot? Beukah piring. Di bah. Lhèe boh. Diam nyoe. Peugah lôn cabak, mak. Peugah lôn cabak, mak. Cabak lagèe mak, mak cabak, mak. Inong nyan bai deungon nyan ék spending. Nyan inong hana jak dok mak tanyoe, peue cit ipreh woe lakoe, itanyoe tateupeue la hana. Meunan trok u rumoh inong cit ka teupreh. Meunan tasut bajèe, peugah bak mak, bèk lagèe nyan abah hai. Cit maté gob. Tanyoe lakoe dah, peue masalah takue? Alah peue, keu cabak nyan keu jauh dah. Jadi aku hana doa peutimang oh. Iya saboh sisi mak, di saboh sisi inong. Jadi untuk menjaga jarak bèk toe-toe. Maka jaga jarak. Meunyoe tanyoe inoe tameukawen, inoe rumoh tanyoe umpamai, di Lamnga. Tapeugèt rumoh i Krueng Raya. Jangan terlalu dekat, jangan terlalu, jaga jarak, ma Krueng Raya kon hana jiôh. Teukeudi reuloh honda sakét mak jitawoe ngon tapak, ma Krueng Raya keunoe kon ék tawoe ngon tapak. Walaupun ka ijo aneuk mata trok keunoe tu. Pokok kon ék tawoe lagèe jameun sudi. Jangan terlalu dekat, jangan terlalu jauh. Itu. Ya kan? Geuhnyan jaga ibu tuan bandum. Jadi nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen, nyang toe-toe meukawen inoe, nyoe ingat beugèt, nyoe nyang inong. Bèk tiep uroe puwoe inong tanyoe rumoh mak tanyoe. Seubeutôi nyoe payah lôn peugah kon, tapi payah lôn peugah oh. Bèk tiep uroe. Bèk hawa u muda pi rumoh mak, muda pi rumoh mak, hawa rujak pi rumoh mak. Jak pajoh bakso pi rumoh mak. Bèk. Bah keu tatrép sigoe tapuwoe inong rumoh mak tanyoe. 3 minggu puwoe lé sigoe meunyoe toe-toe, sibuleuen puwoe lé sigoe meunyoe agak-agak jiôh biôh. Bèk tiep uroe. Tanyoe tawoe tiep uroe takawe mak. Inong tinggai, bèk meuiku-iku. Nyoe ho jak ngon inong, ho jak ngon inong. Lah, hana icok lé gob. Rak-rak icok ungku deungon siblah-siblah nyan keu tunggu. Hana. Iji keu nyoe. Meunyoe peupatah ureueng tuha tanyoe jameun si sabe tajak ileueng situ, sigoe-goe taduek ileueng ti. Nyoe mat beugèt nyoe. Nyoe sigoe-goe tapuwoe inong tanyoe rumoh mak tanyoe, mulia inong tanyoe bak mak tanyoe. Até meunan peumaté honda kon, itanyong bak adék tanyoe, "Soe, soe, soe trok?" "Peurumoh abang, peurumoh abang. I Krueng Raya, mak." "Ka lheueh tika, ka lheueh tika, ka lheueh tika." Nyang bajèe-bajèe meutumpok katik u likot, katik u likot. Lheueh tika. Nyang meunyoe sigoe-goe, meunyoe sigoe-goe tajak. Tapi meunyoe tiep uroe, Mak, akak dari Krueng Raya ka trok, Mak. Ayo tamong geuh. Nyoe le that bajée nyoe, Mak. Ka peusiblah na biôk undang nyan ka duek undang nyan biôk. Akhé nan ju lam bajée. Mangko hana indah sagai, ya. Lagée lam buleuen puasa lagée nyan cit. Bék tiep uroe jak meubuka rumoh mak tanyoe. Trok watée meubuka ka meucogok keu inong tanyoe inan bak muka pintoe ka teuduek keu inan. Bék. 10 uroe puasa puwoe sigoe, bak 20 puwoe sigoe, 27 puwoe sigoe, uroe raya neuk puwoe sigoe teuk. Bék sabe-sabe, jaga jarak. Nyoe salah saboh cara tanyoe nyoe untuk tapeusiblah masalah lam rumoh tangga tanyoe antara istri dengan ibu kandung kita sendiri. Kadang inong nyoe, kadang hana salah cit nyang pakek, kadang salah lakoe tiep uroe puwoe, peue han ni? Hana lagée teungku peugah, ha, teungku. Inong lôn teungku kon ka 15 thon tinggai ngon mak lôn, tapi hantom paké ngon mak lôn teungku. Geuh nyoe, bang, rab 80% inong han jeuet toe ngon tuan. Berarti inong tanyoe nyang hantom paké ngon mak tanyoe, berarti nyang keunyan roh nyang 20%. Cit na, ma model inong lagée nyang sulu tu. Ka jeuet umpui iték siat, jeuet. Geulieng campli neuk bau, jeuet. Tara bajée dua ot, jeuet. Na model nyan inong ah, nyoe tamé rumoh sakét Zainal Abidin, taronsen hana peunyakét ah. Sulu. Nyan meunyoe meuteumé lagée nyan, bang, inong meuteumé lagée nyan inong, nyan bidadari, ya. Bidadari geupeutron lé Allah, salah peutron. Nyan jaga beugét. Bék peudiyeu, bék peusakét até inong lagée nyan. Luar biasa itu. Istri yang mau patuh kepada ibunda kita luar biasa itu. Bidadari. Pi ijo teungku, bidadari ijo berarti. Iji bidadari hana musti lagak dah iji. Bidadari donya nyoe bak até dah kalon. Payah teumé, payah. Nyang ramé peue hana timang ngon tuan, dak peurumoh. Nah, nyang ku geugura lôn ku tu peugah manyan. Dak peurumoh teungku dak item cit lagée nyan. Bék pike peurumoh teungku kagét meunyoe dak gak, dak teuntée. Kamoe teungku, oh. Ikeue awak nyoe gak meulaén, rumoh lak tamé cit. Nyoe live, oh. Live, oh. Deungoe malée inong lôn puna lôn hana ngoe. Pian apa cit dah? Inong lôn ka muphom ni. Dak ideungoe dak paléng-paléng teuk meuhop doi ka jeuet dua uroe. Siblah teuk, dak mé blang pidi teuk, pajoh mi. Kemudian teuk pajoh kebab ka, seunyum lom ni. Meunyoe hai tem cit pajoh kebab seunyum, pokok na keu cara. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu, jaga baik-baik orang tua. Dapat keredaan orang tua, itu sama artinya kita sudah mendapat tiket untuk maju dan masuk ke dalam surganya Allah. Yang kelima, yang terakhir. Meunyoe keuneuk kalon ureuëng tamong lam syeuruga singoh kakak ibu, kalon bak sidroe ureuëng ketika silap melakukan satu kesalahan, cepat dia bertaubat. Silap tinggai seumayang, bagah diqadha. Silap kheun keu gob, bagah ilakée meuáh desya. Silap kadang ngon Allah Taala, cepat dia beristighfar. Sebab tanyoe hana nyang hana meudesya, mandum tanyoe na meudesya. Lunasi sama tanyoe. Kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Mandum nyang cucu Adam na dosa, na salah, tapi sebaik-baik orang yang bersalah, mereka yang bertobat dari dosa dan kesalahan-kesalahannya. Peumeu'ah desya lôn makcik, lé tameuupat, baroe taupat gobnyan. Ah, desya lôn makcik. Ma peue desya kah makcik? Pokok makcik peumeu'ah ju. Hana payah peugah ha. Dek na peumeu'ah peugah. Ma desya lôn makcik. Peue desya kah makcik? Ka lheueh kuupat makcik. Peue-peue ka kheun? Kupeugah makcik tumbon, kupeugah makcik nyoe, kupeugah makcik jih, kupeugah makcik. Nyan hana peuharab lé. Imeulông tanyoe. Jadi kiban cit, ma desya lôn makcik, peue desya kah makcik peumeu'ah ju. Peumeu'ah desya lôn bang, ma peue desya kah bak bang, malam baroe lôn tukang peukaru kak bang. Ujoe keu kheun, ujoe kheun. Hangon parang ipeuék di takue tanyoe. Ma desya hana payah kheun, ma desya lôn bang. Peue desya kah, pokok bang peumeu'ah ju. Kecuali meunyoe meusangkut deungon harta. Peumeu'ah desya lôn ya wa. Ma peue desya kah bak lôn? Leumo agam ya wa, lôn tukang peusiblah ya wa, takheun. Kah? Nyang ubit ka kubah. Nyang rayeuk kacok. Cit teusetel ya wa. Ho leumo? Kupeubloe ya wa. Padum ka peubloe? 7 juta ya wa. Hana kajok lôn biuk. Malam nyoe keuneuk pulang biuk ya wa. Ya peumeu'ah desya lôn. Bayeue leumo lôn. Kubayeue ya wa. Ya peumeu'ah desya lôn. Cok péng 3 juta, ilèe 4 juta mutang, teungku. Singoh lôn bayeue, teungku. Ka jeuet cit bak ka mengaku. Nyoe ka mengaku lagèe nyoe, bèk trok lé 4 juta ka bayeue. Kupeukureueng biôk bak kah. Padit cit kubayeue ya wa. Berarti tu utang kah bak lôn 3 juta 950 teuk. 50 teupeukureueng ya 50. Ongkoh peubloe. Teubak meuhai ka peubloe ma 7 juta, agen keuliek jilakèe nyan limong seungoh. Ma empat peuteun roh nyan 6 juta hana icok. Mangkah carông berarti ka peubloe, lé kacu ka peubloe, carông ka berarti. Cok kah 50. Nyoe rumpok leumo, ka umpung leumo, weue-weue leumo payah tatut noh. Tapi minta maaf dari dosa dan kesalahan. Mandum nyoe na silap, na salah. Terkadang nanti melihat kadang nyang kon-kon nyang hana gèt. Ban takalon teuk kadang bak jalan, ban takalon, "Astaghfirullahalazim." Sebab nyoe banda tanyoe tinggai kok agak meulaén, agak beda ngon kamoe gampông. Kamoe gampông agak lagèe inoe cit jinoe. Nyoe tanyoe jak meuhonda i likot hana peudeh-peudeh inong i likot. Malèe tanyoe meukupiah. Iduek péng, liweue li. Tanyoe i likot ma ék mangat. Meunyoe ngon honda mangat talét ju, ma meunyoe ngon moto takalon, "Astagfirullahalazim." Untuk lewat laén nyan lom, "Astagfirullahalazim." Ma meunyoe dari inoe trok keudeh u gampông Labu Haji nyan tabaca, ha meukuboh i babah nyan. Makanya kadang-kadang trok inan dah trok jalan teuk takalon, ai. Kadang-kadang kon ngon aneuk gadih nyang ka meukawen, ho lakoe ih, pat malèe tanyoe bang. Tapeudiyeu inong tanyoe menampakkan aurat yang terbungkus kepada orang lain yang sebenarnya itu hak kita sendiri untuk menengoknya. Hana malèe tanyoe. Agama nyoe ata tanyoe bang, kon ata teungku. Bèk takalon inong teungku meucadar-cadar, inong teungku pakai-pakai bajèe gamis. Oh, nyan inong teungku. Tuwai agama kon inong teungku po. Agama tanyoe po. Mukmin, muslim. Tanyoe nyang umat Nabi, tanyoe po agama, bèk tanyoe tukang reuloh. Nyoe di ketika di sweeping lé WH, di ketika kadang terjaring razia, kadang di pantai-pantai, kita marah kepada mereka. Pakon? Tabela aneuk tanyoe, tabela inong nyang teungoh peureuloh agama. Ho malèe tanyoe. Urusan kamoe, kon lagèe nyan. Kon urusan awak kah, urusan kamoe. Keupeue? Keupeue ka atô kamoe? Kamoe keuneuk meucewek nyoe, kamoe keuneuk sôk liweue nyoe, kamoe keuneuk punggeng nyoe, hana masalah. Nyoe urusan kamoe. Desya kamoe ngon Allah Taala, kon ngon hayah kah. Kon meunan. Kamoe cuman peuingat, kamoe cuman tam, para WH-WH Wilayatul Hisbah nyan. Cuman tam. Oh, di likot nyan kadang kamoe ka geujok pangkat lé masyarakat, ka geujok pangkat lé atasan kamoe bahwa kamoe tukang peusiblah nyan. Setidaknya kamoe na peue kamoe jaweueb teungoh di hadapan Allah. Kon nyan urusan awak nyoe. Kamoe peusiblah tugaih kamoe nyang ka geupeuwajéb lé Allah Taala bak kamoe. Nyan. Nyoe ka ilap oh. Muharam oh. Nah, ya. Makanya abang-abang ya, dari tuan mandum, kakak-kakak. Kalau seandai inong saboh masa singoh kadang inong tanyoe kadang pakai liweue, tegur, "Dek, jangan pakai celana itu kau ke pasar." Kadang bahasa Indon. Nah, cara bahasa Aceh. "Jangan kau pakai celana itu ke pasar. Itu ketat. Tidak enak tengok orang lain. Double XL nyan," takheun. Ka pakai rok. Hana rok, bang, jakong lôn ka pakai. Nyan, nyan ni. Jadi sembunyikanlah aurat istri kita itu agar orang lain tak nampak. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Udah tua kita, kakak. Hana peue peutimang lé. Kamoe i kota cit lagèe nyan teungku, kamoe i kota teungku. Lam nuraka tengok hana itanyong kota-kota tu. Pat tinggai? Kota Banda Aceh. Oh, kota ndak masalah. Lagèe nyan. Huhu, bawai lom. Han nyan. Tanyoe tajaga agama tanyoe, kakak ibu. Tajaga agama tanyoe. Kon teungku nyang po agama. Kon abu-abu nyang po agama. Nyang po agama tanyoe, bèk tareuloh lé tanyoe.